Spirit of Fiji. E sa dina sara na noda sere vou ka da dau nanamaki tiko kina ena nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Vakavinavinaka levu ka vakabula tale tiko ga vei kemuni kece sara tale ga na wekada ni sema voli tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Au sa vakabula tu yani taucoko sara na wekada ka oni sarasara live tale tiko ga mai qori ena bogi vinaka edaidai, e. Ia na noda sere vou. Na noda sere vou ka da na rogoca tiko nikua, qo me baleta tiko ga na matasere mai vei iratou na voqa vou ni Medrau Sucu. Qo na nodratou sere mai vei iratou na voqa vou ni Medrau Sucu, ka yaca ni matasere tiko qo na Au Nanuma Lesu. Ia ni bera mada au na vakabula tiko yani vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada ka oni sema voli tiko mai ena nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM, ni bula vinaka, ka vakabibi tale tiko ga vei kemuni na wekada ni a veiqaravi tiko qori ena vuku ni qaravi tavi vakacakacaka. Ena matasere ka da na rogoca tiko ena bogi vinaka nikua, sa i koya qori na nodratou sere mai vei iratou na matasere na voqa vou ni Medrau Sucu, e. Na nodratou sere vou ka katoni tale ga ena loma ni tolu na macawa sa oti mai na volau ni katokatoni na Seesaw Production. Ka kena composer, kena biuta vata na rorogo, sa i koya qori mai vei Etuate Tuvuni, kei na nodratou sound engineer sa i koya qori Andrew Saranuku. Ka vaka tale ga kina qo na sere ka mai buli ena kena vakavinavinaka levu tiko vei ira kece sara tale ga na koro o Waidracia, na kena vakatarai me lai taba na, se na kena lai tabaki na sere vou qo, na nodratou video ni sere qo. Qo na sere me baleta tiko ga e dua na nodratou cauravou, sa i koya qori o Radovu Navakawailiga. Radovu Navakawailiga, e dua na nodratou gone ka cakacaka tiko mai Malevani, e. Na yaca ni cauravou qo Radovu Navakawailiga, ka dua vei iratou na nodratou gone mai na loma ni koro vakaturaga mai Waidracia, ka tiko vakacakacaka mai Malevani. E, ka yaca tale tiko ga ni sere qo Au Nanuma Lesu, nanumi sara tiko kina vakalevu vei kemuni kece sara tale ga na wekada ka oni sema voli tiko mai ena bogi vinaka edaidai na nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Rawa ni na sema tale tiko ga na neitou sala ni kakaburaki na siteseni na Viti FM 92.2 na FM, ena vuku ni kena rogoci tale tiko ga na sere vou qo, na kena mai vei iratou na voqa vou ni Medrau Sucu, Au Nanuma Lesu, votei tu yani vei kemuni taucoko sara na wekada ka ni sema tiko mai qori, sarasara live tiko mai qori ena bogi vinaka edaidai ena Facebook page ni Viti FM. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni qaravi tavi, vakabibi tiko vei kemuni na gone ka, vei kemuni na gone iTaukei ka oni sema voli tiko mai e vanua tani, vakabibi tale tiko ga mai Malevani. Ni bula vinaka, au sa vakabula tu yani vei kemuni taucoko sara. Vakanuinui vinaka tu yani vei ira kece sara tale ga na nomuni lewe ni vuvale era veisemati tale tiko ga mai ena bogi edaidai, ena kena rogoci tale tiko ga na yawa ni noda sere vou, nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Sema tale tiko ga neitou retio, ka na rawa ni na raica tale tiko ga kina, na rawa ni na rogoca tiko kina na kena voqa yawa tiko yani na nodratou sere mai vei iratou na matasere na voqa vou ni Medrau Sucu, na nodratou sere vou, sa i koya qori na Au Nanuma Lesu. Sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi mai yasana oqori. Back to the track, back to the snap. One, two step, then gotta lean back. Yeah, back to the track, back to the snap. One, two step, then gotta lean back. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada ka ni sema voli tale tiko ga mai ena bogi edaidai. Bula maleka vei Sailasa Laulaba Raisuqe. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara na gone ni Lutu, Wainibuka, Naitasiri, ka oni tiko voli mai Delaniyavu, vaka kina e Lutu, ka ratou tale tu ga na veiyasai Viti kei vuravura, ka vaka tale ga kina vei Eta Taulele, bula vinaka. Vaka tale ga kina vei Niumai Duruwaqa, vakarorogo sara tiko mai Rarotonga, mai Cook Island, vakasaisai tale tu ga na domoni Viti FM. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu vei Josa Junior ena Lay Street, Qairewa, Sarakiraki, o Teba kei Jos, bula vinaka, ne mai ni Wainibu, bula vinaka, na Rupa Rosie, na gang mai Vunidawa, Draunigasau, Dua, Vuisiga, kei rau na kapolo Rupa kei Taitusi. Vinaka vakalevu sara sema voli mai. Lolo vinaka vei tamai Solomoni Rawani, Jim Tukana, bula vinaka. Ka vaka tale ga kina vei Jesse Morgan, bula vinaka, vei John Vision, vaka tale ga kina vei Lavinia Maravou, veinanumi tiko yani vei kemudou kece sara. Vei tamai Gaby, o Max, Tom, tinai Gaby, kei Gaby ga mai 25 Chang Place e Raiwai. Sa tale ga kina vei Scott, e Losalini Cirimaisoso. Bula vinaka nei. Vaka tale ga kina vei Laisa Tui Wainunu, bula re, Masu ni Beqa, bula vinaka, Gabriel Modex, bula vinaka. Vei Nems ko mai Vunivesivesi. Vunivesilevu, bula vinaka. Tale vinaka mai vei John Evo, vei kemudou na sema voli mai Sabeto Nadi. Vaka tale kina vei kemudou na boys mai Naobo, ka kemudou soso yaqona tiko qori mai vale, veivotai tale tiko ga vei kemudou qori mai Namoli, mai Lautoka o Nems. Vinaka vakalevu Nems, vei Epeli Tawalagi, bula vinaka, vinaka vakalevu sara tale ga na veiqaravi kei na sema voli mai. Aminiasi Vakacabegoli, bula vinaka. Vinaka sotava Nadro ga, vaka kina vei tamai Amini Ravakacate, ni bula vinaka mai, o, vei kemuni kece sara na gone mai, gone ni Viti. Kau ni sa bula tiko mai Wagga Wagga, New South Wales, ni bula vinaka. Sa vanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi mai yasana qo. Vei Sailasa Laulaba Raisuqe, bula maleka tale. Vei kemuni kece sara tale ga na wekada ni sa bula tiko mai, vei Kata Daugunu, vinaka vakalevu sara. Vata tiko vei kemuni na sere qo, vei kemuni na lewe ni koro mai Saqani, ka vaka kina vei Emma, sa ni gole tale ga kina vei ratou na gone mai Tubalevu, lewe ni vuvale mai Tubalevu, mai koronivuli kei ratou Bakani, veinanumi tiko yani o Emma. Vinaka vakalevu sara Emma Watkins, kei Sandy Samisoni, bula vinaka, Losana Kinaivugu, mai Vasi Samoa, Steri Marama, sema sara tiko mai American Samoa, sa dina. Vinaka vakalevu sara sema voli mai American Samoa, vei kemuni na luvei Viti sema voli mai kina. Loloma vakalevu tu yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu Steri Marama, Io Laps, bula vinaka vei kemudou mai Lau, kemudou kece sara tau, ka vaka kina vei Josea Tokalau. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, vei Paula Tuirabe, mai Nuku'alofa, Toga, crew ni waqa ni Pacific Sunrise. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na crew ni waqa ni Pacific Sunrise. Vinaka vakalevu Josiah Tokalau, Sakiusa Turaga, Koro Island, dou sa bula vinaka, Magi Gavia, bula vinaka mai Naibita, Mana Bale, Saru David, bula vinaka, vei kemuni kece sara tale ga na wekada sa bula tiko mai, bula vinaka, e dede. Vinaka vakalevu na sa bula mai na Viti FM. Ena bogi nikua sema tale tiko ga mai neitou sala ni kakaburaki 92.2 na FM. Ni da na veivotai tiko, veinanumi tiko na sere ena bogi vinaka.